arvame, et nõmm väravas on suhteliselt kindlalt seal ikkagi mänginud ühe väravahi mängis oma koha pealt see mees ära, aga siit tuleb Teori ja lükkab ära ja siin on Viljandi tulevik juba kolmandal minutil seda mängu juhtima lainud ja oi. Mida teeb Viljandi tulevik ja kas no, ma arvan, et Nõmme Kalju küll siia sellist algust ei oleks oodanud. Mõlemad meeskonnad trennis korralikult või soojendusel siis enne mängu kasutasid ja nüüd siis ja kas siit tulebki penalt ja täpselt nii on. Tarmo Karu Neemela tõmmatakse maha ja Purje palli taga korralikult hoogu võtab ja siit korralikult ära lööb ja 16. väravats Purjele 1-1. See tuli nüüd küll väga kindlalt ja tegelikult ikkagi väga kiiresti Viljandi tulevikule tagasi. No nägu naeru täis muidugi Ats Purjel. Ei ole olnud tükk aega võimalus seda hetkel 1-1 on seis, ei ole midagi väga stiilset. Lindpere hea pall sinna sisse tuleb ja kas tuleb ja tuleb ära. 2-1. Ja see on Tarmo Karu Neemelo. Jälle selline olukord, kus võib öelda, et parem targalt seista kui lolli teosta ja seda täpselt seda Tarmo Neemelo tegi ka. Tulen kuulata, kuidas ikkagi ka tuleviku kaasa elajad hüüavad tulevik võitle ja siin Sander Poiss saab löögile ja siit tuleb 2-2. Viljandi tulevik on läinud siit ja võtnud selle viigipunkti ikkagi ära. Seal Sander Poiss on korralikult seda tööd seal ees teinud ja no, ütleme nii, et mäng nüüd huvitavaks igatahes läheb ja siin on Viljandi tuleviku fännid ikkagi ka korralikult oma vilet pasunud ja käed käik. Ei ole mitte midagi halb öelda, vaid pigem ootame igatahes tagasi sellised meeskondi siia Premium liigasse, aga sellega see mäng ka lõppes. 2-2, 90 minutit on juba ammu täis tiksunud, lisaminutit ka.